ARSA loi RSO loi miliyóre Mog bagi zalem ókkolóre jahannamot foóñsar hoór hoddúr sóiyi, hoddúr golti, e bídiyo mazé añára zani fariyúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái ókkol, onorálla aijjar kessú añí hóbora hóbori loi aiccí. Kessú Malaysiar hóbor, kessú Arkanor hóbor, kessú Arkanor mazé hátiyar dóroiya fathi ókkol ziín niki asé, iínor hóbor. Aijja tarík óilde 11 tarík, 7 mac, 2024, aijja din óilde bicíbbar. Foóila cúruttu bái ókkol, onoráre añí zoruri kessú hóbor zanaiyúm. Ehónor thaimor mazé kessú hóbor bicí vairel ór Rohingyar WhatsApp gurupor mazé, aró zaga ba zagar mazé zetará niki Rohingya koumoré mani ki nohó gumra gorér. Yáni hoitó sódden hoddún hoilé hondila ar, Bangladecór rifuzi kemottu hóde 300 háñsa háñse, 200 háñsa háñse fólana fathir manúic hóde Arkanot giyé hóde militherire Mog bagire maribólla en hoiyóre. Mani Bangladecóttu hon fathi zar hóde onorá hoi farotto hon tará táke, buijjó niya? Añí honikka nam nodórir. Toi íinor hákikot kessú onoráre añí zanaiyúm bái ókkol ehón, añí zeddúr tahkikot goríyoré 100% confirm faida asé yían. Toi Bangladecóttu ziín niki hodún hátiyar dóroiya fathir manúic Arkanor mazé giyé hoódde asé 200, 300, 400, honódin édun noó ek lomborot. Buijjó né? Dui lomboror mazé óilde ítara tin bák manúic. Tin bákor mazé óilde ek bák óilde militheri loi milla. Buijjó né? Añárar Arkanor mazé ziín niki militheri larái gorédde asé, zar loi goríbo gorók onorá hoi faro. Ítarar loi milla. Yar baade dusára bák óilde Mog bagi loi milla. Mog bagi loi miliyóre haré maredde, militherire marer, dui lomboror mazé Rohingyare marer. Buijjó né? Awam Rohingyare adde, ziín niki Rohingyar Arkanor mazé Rohingyattu hók hári loiyé dé, hókore wapes aníbolla larái gorédde zetará asé dé asé, ítarare marer. Buijjó né? Dusára fathiye, ziín niki Bangladecóttu giyé hoór. Tesára areggúa fathiye mani ki nohó, ehón Mondur mazé, endilla zaga ba zagar mazé, kessú kessú zaga ókkolor mazé taráre dahá zar, lekin honíkkalla aijjó ítara maramari goijjé dé en nái. Ar ziín niki official Arkanor mazé ehón hátiyar dóriyoré fathi ókkol asé dé asé, Arkanor azadilla deri fonjotto aziya 2016ttu dóra dóille hoi faribá. Buijjó niya? Ítarar loi millé dé noó, buijjó niya? Kessú kessú zagar mazé ítarare loi, ítarar loi endilla muún dahái, ítarare ítara dikké dé asé, uitarare ítara dikké dé asé, lekin ítara uitarare hámla nogoré, ítara ye ítarare hámla nogoré, endilla ya. Buzí faijjó né? Toi ehón osól hotá óilde ki en hoddé hoilé, ítarar tesára fathi zibá asé, guruf asé dé asé, íba onorá buzí faillá. Éçe osól ehón hotá óilde ki en hoddé hoilé, ziín niki Mog bagi loi millé dé asé, Mog bagi loi miliyóre militherire marer, Rohingyar freedom fighter ókkol ziín niki asé, ítarare marer dé asé. Íinor malumat motafek. Buijjó niya? Yar baade ar kessú Rohingya asé dé ehóno thaimor mazé, Arkanor mazé, zetará niki nizor kúciye kúciye militerit goillé dé asé, Mog bagit goillé dé asé. Nizor kúciye kúciye. Ar kessúre bola zori zobodosti golaiyé dé asé. Éçe bútore ehón hotá aiyé dé, ziín niki Mog bagi zalem ókkol asé dé asé, ítarar fúañti dui dhoilla Rohingya asé, ek dhoilla Rohingya óilde Bangladecóttu giyé dé hon fathi onorá hoi faro. Buijjó né? Taráre support de hoódde, support dito giyé dé Mog bagire. Buijjó niya? Yar baade ar kessú Rohingya bola zori Mog bagit goillé dé asé, kessúre bola zori golaiyé dé asé. E tin kisimor Rohingya ókkol iín militeri loi adde Arkanor ziín niki freedom fighter ókkol asé dé asé, ítarar loi larái goríbolla bóliyoré hámica Mog bagiye muúntu estemal goré ítarare. Toi yar baade yar bútore Arkanor mazé larái goijjé dé éçe bútore becá beci endilla Rohingya ókkol mara giyé dé asé. Buijjó niya? Te hone hoiyé dé añáre en hoddé hoilé, añáre hoiyé, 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 añáttu dóriyoré huá noforér, kiyólla huá noforér dé hoiddé, hoi nofarir dé hoddé hoilé, ítarar mani ki nohó, zanolla bóliyoré, gunári dé tolla bóliyoré, buijjó niya, Arkanor mazé tarár sefti nái dé tolla bóliyoré, hon maincé hoiyé dé nái, onorár dóriyoré nohoir. Añáre malumat zanai dé motafek onoráre añí hoiddé, biccác zoiyai zogói, nozoiyai nozogói. Toi aziya social media mazé 3, 4 bosór, 5 bosór, 5 bosór, alhamdulillah, onoráre añí information ókkol didde. Óito fare mazé mazé añí zailla diyan ekkán bec somoi loi fare, hámica añí nize kucíc gorí dé ki, ziyán hákikot asé dé asé, yían koumor muúntu aníbolla, honókiyóre buk fit nogoríyoré. Buzí faijjó né ziya? Toi ehón osól hotá aiyédde bazi ól, añí Ruáingga gínoré hoóidde, ze tará niki bola zori Mog bagit góillode asé, ar Mog bagit gólaiyede asé, ar Bangladecóttu sapót dito giyóde asé. Tuáñra Mog bagir loi miliyóre aziya tuáñra kuñir more fán moror. Tuáñrare Mog bagiye muúntu estemal gorér, kuñir more fán moror de dhairika. Toi kiyólla aksoriyot tuáñra Arkanor mazé ehón ziín niki larái goródde asé, Mongdur mazé especially hodún hodún zaga ókkolor mazé, farailla Ruáingga ókkole bekkúne hoi fare, larái goródde eçé tuáñrare Mog bagiye muúntu estemal gorér, hontarar loi larái goríbolla bóliyóre. Toi ítarare zodi tuáñra maitto zoódde hoódde hoilé laráir uggúa kanun asé, tor torika asé, nizor janoré nize basaibólla bóliyóre, taráttu ki gorá foribó de híin ítara házar gúnna behétor zane. Buijjó niya? Te fakkai zukkaiyóre kuñir more fán moror. Buijjó né? Kiyólla goródde bazi ól, ar tuáñra ziín niki goródde asé, íinor zoriya nizor koumor de faida ódde dehá no zar. Buijjó né? Din bodin aziya hoduggún Ruáingga ókkol mori zargói ar zohóm ór. Buzí faijjó né? Especially Mondur Cuezar mazé 10 tarikór din, 9 tarikór din, 7 tarikór din, 8 tarikór din. Bolke endila endila hóbor oddúa, video ókkol oddúa añárar hañsé de feçáide asé. Endila añárar Arkanor Mondur mazé. Buijjó niya? Ziyán niki Bocúfara hoódde asé. Yar baade Mondu ziyán niki Lapazoror mazé, Kaintong hoiyóre ziyán niki asé de asé, yíanor mazé Me macór 6 tarikóttu dóra dóriyoré. Buijjó né ziya, ze tará niki 52 din hañsé hañsé Mog bagi ókkole pozícon loiyóre accíl ekkán mosídor bútore Ruáingga koumor. Buijjó né, mosóit yíanoré abar ki goijjé, mosóit yíanoré dhairek letthín gusólhána banaiyé dé Mog bagiye, agi, muti, baade mosídor uore dondoma cót ziín niki asé dé asé báñgi guri guri félaiyé. Buijjó né, bolke eçe mani ki nohó endila hóraf hóraf ítarar bógoban ókkolór dhoilla bodhoilla ókkol tuillé. Buijjó né ze? Toi ar hoduggún Ruáingga ókkolóre aziya Mongdur mazé mari féler, yar baade ar hoduggún gáli ór, dron hámla ókkol gorédde asé, e Mog bagi zalem ókkole sai siti, sai siti óre. Buijjó niya? Ín Ruáinggare faida goródde niki tuáñra Mog bagi loi miliyóre? Hé? Tuáñra ziín niki goródde asé, kiyamotor dinot Ruáingga koume tuáñrare maf no dibo, lomboror mazé Allattú de mani ki nohó, basi no faribá de no faribá tuáñra. Kiyólla gorór, tuáñra zodi hátiyar dóriyoré aziya Ruáingga koumottú sódir dhák diyoré gona foribó de edduggún hátiyar dóriye fatiye uiththó de dahá zar. Lekin ódode fakkai zukkaiyóre dahá za de sirif uggúa fatiye larái gorédde yían, ar bolke tará nize larái gorédde nam no, tará ham gorédde yían sirif yíantu mac dui macor bútore hoduggún báiyain ókkol cóhid ói giyé goi de nizor Arkanolla bóliyoré. Añí edin ekkán onoráre hoilam de asé, kessú Ruáingga eén gairot ollá asé de, ze tará niki nizor uggúa fua, duwá fua cóhid ói zai baade, zerfain dóroddúa ossé zodi loilé moidanor mazé kurban gorí félaibo de Allar rastar mazé nizor zominolla bóli endila Ruáingga ókkol oddúa asé. Buzí faijjó niya? Toi hoitó somodde hoduggún Ruáingga ókkole aziya Arkanor mazé sóiyi dahá za de uggúa fatiye, tuáñra edduggún sódir gona dhák, mani sódir dhák diyoré gona foribó de edduggún fati boniyoré ki goródde ódode fakkai zukkai nizor koumoré zulum gorór, e mozlum Ruáinggare góttu begór gorór, baade ze tará niki zalem ducmon asé de asé, ítarar loi dusti dari goríyoré ódode nizor báiyaindóre maror, nizor uggúa uggúa dhuwá furai felor tuáñra, baade nizor koumor dón sombotti farattú begór gorí felor, buijjó né, hána sóra, faní sóra, endila gorí felor. Buijjó niya? Ódode fakkai zukkai Mog bagi, Mog zalem ókkol ziín niki asé de asé, ítarar loi tuáñrar loi ki forok? Buijjó né? Ítara zodi zulum gorédde hoódde hoilé, e Ruáingga koume buz di faribó diloré, kiyólla? Hóde ítara añárar musolman no, Islam dórmo manaiya no, ítara añárar ducmon. Buijjó né? Tuáñra Ruáingga ói, musolman ói, musolman dórmo manaiya ói, hé? Ódode hámica tuáñrar target attack óilo de, ze tará niki Ruáingga koumor azadilla ham gorédde asé, ítarare. Buijjó niya? Ducmon loi miliyóre nizor dustóre maroddiya. Buijjó né? Toi yar baade lastottú zeddún Ruáingga koumoré gumra goródde asé, WhatsApp or mazé dhoilla borailla nokoli misá killik ókkol nelaiyóre, fólana Bangladecóttu fati uggúa zaiyóre, edún edún zaiyóre, Mog bagir loi military larái gorér hoódde. Buijjó né? E saiyó, añí tuáñrare buzái de, endila fati ókkol barir mazé hoitó sailé, ítara ze tarár loi miliyóre ham gorédde asé, ítara Ruáingga koumolla ham gorédde yían dahá no zar, maramari gorédde yían dahá no zar, sirif ítara nizor zeb gorom goríbolla bóliyóre, bolke Ruáingga koumottú e hotá gán buzá foribó de, ítara ham gorédde yían nize suge dekíyó de tuáñra biccác gorí no faribá, maincé urainna hotá hoódde, ínor hotá bad do. Kiyólla biccác zai no faribá de hoddé hoilé ítara dúka diyé dé Arkanor mazé dhoilla borilla gáñthi maijjé hoiyóre video banai, fake video. Buijjó né, onora nizor sugé dekkó, sugé dekí baade to tuáñrare dúka diyé dé bar bar asé ítara. Buijjó né, edin na Bangladecor media mazé ítara interview diyóre hoóde añára eén un un goittó zaidde eén hoiyóre hangama dahái baade endilla fólana Mog bagire añára support di endi undi hoi baade onora fúinno. Obab hangam hangam gorí dahái baade dui din no Bangladecor refugee camp or mazé manúic dóra cúru goijjé, hoddún maincóre ítara mari félai de asé ar adá zohóm gorí félai de asé. Buijjó né, hás gorí óre aññí attack gorí de no bazi ól ítarare. Buijjó né, aññí hotágan hoitó saidde, tuáñra faille bazi ól goillé nizor koumor sóiyi sóiyi goró na ham. Tuáñrare Rohingya koume matá fore loibó. Buijjó né, añára tuáñra hár uggúa Rohingya koum añáralla buli óre bekkún bái bái. Tuáñra zodi sóiyi rastar uore ham goródde hoilé hár uggúa Rohingya koume muhábbot goríbo, ador goríbo, dua goríbo. Buijjó né, oinno oinno ze tará niki hókkor uore asé de asé tarár dhoilla. Aññí sirif Allaye tuáñrare hédayet dibolla dua yían de goijjóm de. Mog bagi zalem ókkole beci beci manúic ókkolore mari félai de, ín baade onorár muúntu diyan foto diyóm highlight gorí óre. Buijjó né? Éçe zibá niki uggúa mobail loiyóre tikka matá di dekódde asé uggúa foróinna fua dini elóm. Buijjó niya, zibáre soledde Julai macór 9 taríkor din drone hámla gorí óre Mog bagir torfóttu dinor 1 baze 40 minit hoódde tunor mazé eriya, buijjó né, mari mari félai de besarare yá, buijjó né? Toi zibár nam óilde bóle Mamun Rocid, zibá Cuezar eriya. Buijjó né? Toi yar baade dhákuttu onorár muúntu aññí arekkán foto diyóm de, dekó, onorá leffaçi boicce diya. Buijjó né? Manúic ókkole zankari diyé de motafe Mog bagi zalem ókkolor torfóttu bái íbare tulí logiyé goi hoódde eriya, zibá niki uggúa matár demak thík nai de endilla manúic. Buijjó né? Soledde Julai macór 7 taríkor din. Zibár nam óilde Abdul Munaf, bafor nam óilde Abdul Cukkur. Buijjó né ziya, Mog bagir torfóttu logiyé goi en hoódde eriya tuliyóre. Toi aijjó foijjonto honó hóbora hóbori sóra. Toi zibá niki tikkawala diyé de asé uá, eggúa foróinna fua dini elóm, íbar nam bóle Mamun Rocid en hoiyóre nam. Buijjó né? Toi ar hoddún Rohingyare ókkol hámla goríyore mari félai de asé, ar gáli goijjé de asé, ín de ogona edún ói giyé goi. Gór sóra, bari sóra, hoçé hána sóra, faní sóra, endilla zóror thaimor mazé hás gorí Rohingya koum, buijjó né, añárar éçe hodún uá bada macá, kuñra asé de kuñra, buijjó né, ziín niki maincór góror mazé zailé maincé sé di diyóre duñrai di. Rohingya koumor hálot ehón endilla ói giyé goi de, ar sé di diyóre duñrar de endilla óiye Mog bagir torfóttu. Bazi ól gairot goró na Rohingya koume, aijjó foijjonto hén gairot no gorór. Hoóñtte tuáñra añára Rohingya koum manúic boniyum de, gairot ola boniyum de. Óileyo no óileyo mori zor goi de onorá dekótto. Buijjó né, main bom mazé fori foriyóre, ziín niki meçir mazé bom buadde asé, ín mazé hoddún mori zor goi, drone hámla goríyore, dhoilla borilla gorí, hoddún mori zor goi, gáli ói zor goi de asé. Buijjó né, hazor sóiyi rastar mazé onorá estemal ó na, estemal óile to endilla tuáñrar nuksan óibo hon añár andaze. Buijjó né, zetará sóiyi rastar mazé ham gorédde asé, buijjó né, ítara larái gorédde Rohingya koume hoi fare, zetará niki buk fit forok no gorí hotá hoóde asé. Buijjó né? Te aijja ítarar bútore de óile ek mota cóhid óiyore ek mota duniyattú sai nize jonnoti boniyore zargói dibo. Te tuáñra ziín niki morodde asé azza fazza, onoráre jonnoti cóhid hoó zaibo né? Te yar baade bái, iín ól onorálla ar kessú Malaysiar hóbor loiyore agiya, hóbor iín beci lamba cura goríyore lekí de asé. Te onoráre aññí dur lamba cura, mani ki no hoó, buzáiyore thaim furaibólla buliyore no sair. Te incállah onoráre aññí baçir mazé mani buzáibolla buliyore kucíc goijjum, hóboror mazé ki hoiyé de kúlasa gán ebbe baçi goríyore buzíte asé no fán. Te yián ódde aziya neelai de eriya, buijjó né? Lekin mamela óiye de Julai macór 7 tarikór din, lekin hóbor yián neelai de aziya. Te onorá dekódde zaga yiánor mazé mani ki no hoó, Malaysiar Negeri Terengganur zibá niki immigration asé de asé, ítarar torfóttu endilla goni goni hokkán zagar mazé zaiyóre operation ókkol solaiyé, zeéndilla niki Terengganut, buijjó né, baade Daira Kemaman, Dungun, inor mazé. Te solai baade ítara onorá dekóddiya endilla 130 añctowá maincóre sek goijjé. Ziínor mazé beca beci añárar Rohingya ókkol accíl, ar Bangladecita ókkol accíl, ar oinno oinno decita manúic ókkol accíl. Lekin Allar rahmot eide ki, éçe zeggún manúic onorár hoiyé de asé, 130 añcto zonor mazé eggúa Rohingya uddúa dóra no há, ze taráttu niki kaáth accíl de étala buliyóre. Buijjó né, aziya só alhamdulillah, Malaysiar hókumote rahám hondilla goríyore gorí Rohingya koumore document asé de endilla ekzonor uddúa no dóre éçe. Toi háir éçe dóijje de manúic óilde sirif hoggúa maincóre dóijje de 11 zon maincóre ítara giraftar goijjé. Buijjó né, ziín niki 11 zon asé de asé, iín kessú Thailandor, kessú Bangladecor, ar kessú Pakistanor. Sirif edduura, buijjó né? Ar zaga íinor mazé yó zaiyóre ítara operation ókkol solaiyé dé, baade ista manúic íinor babote complain ókkol foijjé dé tolla bóliyoré ítara operation solaiyé dé yían sáf goríyoré zanaiyé ba. Toi yar baade endilla ze honó zagar mazé baade ista maincé gair kanuni hóraf ham ókkol goródde hoddé hoilé, Malaysiar kanunor hélaf goródde hoddé hoilé hókumotoré zanai faribó, fóron ítarar uore action loibó, en hoiyóre zanaiyé. Te háir acá gorí onora buzí faijjó báiyain ól, hóbor yían onoráre aññí zanai dé kiyólla hoddé hoilé 130 añctho maincóre sek gorí baade er beca beci añárar manúic accíl, lekin alhamdulillah ítarattú document accíl, card accíl, étolla bóliyoré ítararé nodóre ezzonoré yó. Buijjó né, 11 zon ze niki manúic zedé asé, íin aññí hoidé dec íinoré, Thailand, Bangladesh, Pakistan, endilla. Háir acá gorí faille video ar